Nini chan ah nannih he ruahṭi awkah a tlangtar bantukin chim ka duhmi cu Jesuh Khrih hi a tho ṭhan taktak ko timi hi kan i ruahṭi hna lai. I Baibal cang pakhat tein ka rak rel lai i Mathai dal 20 le dal 8 cang ruknak a chim bantuk te khan a tho cang. A chim bantuk te khan a tho cang timi te kha a si lai. Kan dihlak ca cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Sini ni chan ah Bawipa a ṭha i kan Khrihfabu hika hmun ah nikum chan ah cun an chim bantukin virus ruangah hohmanh biakinn kan phan kho lo i kan theih ka ahcun kan thinlung chung ummi cu virus nih a kan tlunh ahcun kan thi hrimhrim lai timi hi kan rak i ruah ciomi a si. I culawng silo hi bantuk virus zong hi a thiang ti lai tiah kan ruat lo. Sihmanhsehlaw tu ahcun duhsah duhsah in kan thinlung chung zong ah a tlau thluahmah i kan pawngkam zong ah a zaw fakmi cu an um pah ko nain duhsah duhsah in a zormi kan hmuh tikah ni ni caan ah hi hmanh hi kan ruah ṭhan a si ahcun Pathian hi zumh lo awk a ṭha lo i biak lo awk a ṭha lo ti hi kan nunnak ah a um cio lai tiah ka ruah. Cucaah nin ni caan ah Pathian nih kha bantukin kum thong hnih le kum 20 chungah lungrethei khuaruahhar vansang in ho paoh kan um i nin ni caan ah cun Pathian nih lam a kan hruai i kan ṭih tukmi ral chungin kan thi lai maw, kan nung lai maw, zeidah kan lawh te lai, biakinn hna hin ni khat ni tal ah hin kan i pum kho te hnga maw tiah kan ruahmi kha Pathian nih lam a kan hruai i tu ahcun Khrihfabu tling tein le dam tein hi bantukin Bawipa kan thangṭhat khawh hi a sunglawi taktak a si. Bawipa a kan dawtnak ruangah a si ti kha ni ni caan ah a thar in chim ṭhan ka duh. Jesuh Khrih a thawhṭhannak kong hi Baibal chungah kan rel si ahcun tampi kan hmuh. Matthai zong nih a ṭial i, Mark zong nih a ṭial i, Luke zong nih a ṭial i, John zong nih a ṭial i, Luke zong nih a ṭial i, sorry, lamkaltu zong nih a ṭial i, Korin kuat khat 15 chung zongah fiang tein kan hmuh i, Rom chung zongah kan hmuh. Cu caan in ni caan ah chim ka duhmi cu Jesuh Khrih hi a tho hrimhrim ko timi kha chim ka duh. Jesuh Khrih cu a thi i a nung. Minung cu kan nung i kan thi. Jesuh Khrih cu a thi i a nung. Minung cu kan nung i kan thi. Sihmanhsehlaw kan nung i kan thi cu kan thihnak cu Jesuh Khrih a thi i a nunnak a thawhṭhannak nih khan ruahchannak a kan pek caah ninni can ah minung hi kan nung i kan thi i kan nung ṭhan lai ti hi Pathian bia a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu can in ni can ah ka rami vialte hi nifatin kan nunnak ah cu ruahchannak he a nungmi kan si ti kha chim ka duh. Jesuh Khrih hi tho ṭhan hlah sehlaw nihin ni can ah kan zumhmi zong hi pokpalong a si hnga. Tuzing zong ah kan chim cang, Korin kuat khatnak a ngan pang a 15 17 ah Jesuh Khrih hi thawh ṭhan loin um sehlaw nihin ni ah hin Bawipa kan zumhmi hi sullam a ngei lo. Thlennak mamen a si hnga i sualnak chungah kan um rih hnga ti kha nihin zong ah ni thai zong ah tawite kan chim cang. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin caan ah na nunnak ah khan i check hmanh. Jesuh Khrih hi thawṭhan loin rak um sehlaw atu na dirhmun hi vun ruat hmanh. Jesuh Khrih a thawhṭhannak kong ka ruah i Pathian bia ka rel tikah ka nunnak i a chuakmi cu ka nun hlun kha ka thinlung chungah a chuak. Cucaah ni can na dawtmi u le nau hna, na nun hlun, na sining hlun, a hlan i na dirhmun kha ṭha tein ruat ṭhan hmanh. Keimah le keimah hi ka mitthlam in ka suai i atu ah hin ka ruah tikah hin zeitluk in dah mi nih capo an rak ka saih hnga ti khi ka thinlung chungah um. Lailei ahcun bawngbi hna kan ngei lo i lungkuang hna kan i vet cu. Ka mitthlam ah ka suaimi cu ka hin kan chairman pa zong si ko lai, upa deuh cu. Bawngbi hna kan ngei lo i zu hna kan ding i zu hna kan ri i kan hni kan lungkuang hna kha kan liang ah kan i bah i a ka mitthlam ah ka suai i mah lio ahcun a si kho bak lo. Cu dirhmun cu kan dir. Keimah hi ka phundang ngai ve cu. Ṭihmi khi ka ngei lo i ka tlanval lio ah mi he kan i velh pah lengmang cu. Van ṭhat ah cun an ka tei bal lo, ka teimi cu an um ve lo. I ngakchia he cun kan i vel ve lo, tlangval an si ve ko. I ka chim duhmi cu a hlan i kan nun thing kan sining kha ka mitthlam in ka suai ṭhan tikah zeitluk in dah kan nu le kan pa, kan u kan nau kha an ning a va zah hnga timi hi ka ruh. Kan hnulei zongah ka chim cang voikhat cu kan khua zu zu PC civui a si i atu hlon meng nu kan ti hna i a dongvan cang an theih lai an inn ah kan mandat an sak i a donghnak zan ah revival tla ciammam i zu kha ka ri ve ka lam ciammam ve ka ngol kho ti lo. Hringtu ka nu nih khan ka kut kan hnuh tial to na ningzak lo maw a ka ti. A ka hnu ah khan a nuam tuk in ka theih i ka lam chin chin. Ka pa inn kan ṭin i ka nu nih timi cu nangmah bantuk fa cu na si kho lo, ka ningzak tuk a ti. Ka chim duhmi cu keimah cu zu ka ri zeihmanh ka thei lo i a nuam tun ka theih. A ka hmutu hna caah cun an ningzah kha an rak celh lo. Halkha siang kan rak kai lio ah hin ku khan pingi cawn kha a paw ngai cu. Ka rak cong ve i sau cu ka cong kho lo, rak ka ṭih hlah u. Velh hi kan duh tuk cu. Kan thi kha a puam ve cu, khuate lei cu zeihmanh khan kan thei lo cu mu. Ku khan pangi a cong te an kan thei ah cu an kan ṭih colh cang. Mah hrimhrim kha a nuam tuk in ka theih i zu ka din hai ka vel lengmang cu. Kan con lak ah khan an ka chimhmi cu, an kan chimhmi le kan duh bikmi cu zeitin in dah an kut kan khih hna lai timi kha si. Naten zu kan din ahcun zu kha kan ri cang i zeitindah an kut kan khiah hna lai ti cu chim lo. Zeitindah ka thong hna lai ti hmanh kha kan thei ti lo. Ka chim duhmi cu hnulei kan nuncan kan dirhmun Pathian dawtnak kan theih hlan i kan hmanthlak pi kha ni ni ah hin pakhat hnu pakhat ka hin PowerPoint rak ka rak kan kah piak hna seh law. Ah, kan nupi le cu tu ni hin hima an kir dih lai ka ti. Cucaah ka chim duhmi cu cu dirhmun a si ciomi nangmah le keimah kan dirhmun a ṭhat i a nung i a thimi nih thawhṭhannak kan hmuh khawh nakhnga caah nihin ni chan ah Jesuh Khrih a thawhṭhannak si. Hallelujah. Dawtmi u le nau hna, cucu thukpi in kan ruat lo i Jesuh Khrih Rom ralkap nih an hrem i vailam cungah a thi i a chim bantukin ni thum ah a tho ṭhan tiah kan ruah sasawh si ahcun na nunnak ka nunnak ah sullam a ngei theng lai lo. Sihmanhsehlaw nin ni chan ah na dirhmun, na nun hlun, na sining hlun vialte, na sualnak, ka sualnak, kan sining dihlak vialte i check i zoh hmanh usih. Zungzal a thi dingmi ni hin ni ah zungzal nunnak lam a kan sialpiaktu a tho ṭhanmi Jesuh Khrih ah hin lawmh loin na um kho lai lo i kum kho lai lo ti kha chim ka duh. Zultu Jesuh Khrih a thawhṭhannak thawngin zultu hna an nun a thlen. Pakhatnak ah zultu hna an nun a thlen. Zultu hna nih Jesuh Khrih hi an rak zulh ko nain an nunnak an thinlung dihlak taktak in an rak zul lo. Zeiruangah Peter hmanh nih Jesuh Khrih kha voi thum tiang a rak hlawt. A dang zong nih Jesuh Khrih kha an thinlung dihlak an rak zul lo. Jesuh Khrih vailamtah dingin an tlai an kalpi ah khan a zultu vialte an i thuh dih. Zei ruangah thih an ṭih ve? An nunnak dihlak in Bawipa an rak zul kho lo, an rak zul ngam lo. An thinlung dihlak in an rak zul lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah ka thi lai i ni thum hnuah ka tho ṭhan lai tiah a zultu hna sinah a chim bantukin Jesuh Khrih cu ni thum hnuah a tho ṭhan. Baibal nih a kan cawnpiak bantukin a chim bantukin a tho ṭhan a ti. Cu a thawh ṭhan ni cu a zultu hna sinah a zultu hna nih Jesuh Khrih a thi fiang tein an theih i a thawh ṭhan ni fiang tein an hmuh tikah cun a zultu hna nun a thlen. Kan hnulei ah ka chim cang kha a sau rih lo. Kan hal tuah hna lai. A zultu minung 12 chungah khan minung pazeizat dah vailam ah an tah hna i vailam tahnak ah an thih kha si. Minung pazeizat ka ti kha. Pahnih e. Ka chim kha nan thei ti maw? Thlakhat hrawng lawng si rih kha a sau lo kha. Si. Nan theih lai lomi kha ka theih ca kan hal hna cu. Cuca chim duhmi cu a zultu hna kha Jesuh Khrih a thih hlan i vailam an khenh hlan ahcun an zulh ko nain an thinlung taktak kha a thleng hna lo. Cucaah Jesuh Khrih vailam an kalpi ah khan an i thuh. Peter nih cun Jesuh Khrih kha voi thum tiang a hlawt. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a thi taktak i a tho ṭhan taktak amah hi Pathian Fapa hrimhrim a si timi fiang tein an theih tikah cun a zultu hna an i thuh ti lo. Ralṭha tein Pathian bia a karh khawh nakhnga ca Jesuh Khrih nih a chimmi a cawnpiakmi hna Jesuh Khrih kong kha vawlei khuazakip ah an chim. A tam deuh cu Martha in an thi dih. Chim duhmi cu Jesuh Khrih a thawhṭhannak ruangah a thawhṭhannak thawngin a zultu hna nih Jesuh Khrih kha zakhat ah zakhat an zumh i an i bochan tikah cun a caah thi an ngamh. Jesuh nih Khrih nih a cawnpiakmi hna a cawnpiak hna hna kha ralṭha tein chim an ngamh, an phuan ngam. Dawtmi u le nau hna, cucaah pakhatnak ah chim ka duhmi cu lunghrinnak ngei hlah. Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan taktak. Cucu na zumh ahcun na nunnak an thlen lai. Hallelujah! Dawtmi u le nau hna, nun thlen loin Jesuh Khrih zulh khawh a si. A zultu hna zong nih an zulh. Sihmanhsehlaw a tho ṭhan tiah an theih hnu ahcun, an zumh hnu ahcun an nun a thlen hna i thih tiang zumh awk tlak tein Jesuh Khrih an zulhnak kha kan hmuh. A pahnihnak ah Paul nun a thlen. Paul cu Judair a si i mifim cathiam a si. Judah mi zong a si i Rom miphun sinak zong citizen pahnih a ngeimi a si. Miphun lei Hebrew miphun a si, miphun sang a si. Law upadi lei in a thiam tukmi si nawlbia lei zongah a fimmi a rummi ca a thiammi a uah taktakmi a si. Jesuh Khrih timi theih a duh lotu pa a si. Khrihfa hua tuktu hna a si. Khrihfa tam tuk a thah hna. Sihmanhsehlaw lamkaltu a ngan pakua kan zoh tikah cun Damaska hauka ah cunglei in ceunak nih a kai i a nun a thlen tikah cun a fimnak, a miphun sinak, a ṭhawnnak, nawlbia a theihnak, a zulh khawhnak, Rom miphun a sinak, Judah miphun a sinak vialte kha a kal tak i cu thawhṭhannak nun nih cun Paul nun a thlen tikah cun vawlei khua zakip ah a kal i Pathian bia a chim. Bawipa bia a aupimi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin ni caan ah hin Jesuh Khrih thawhṭhannak nih hin kan nunnak ah a kan tong i a kan thlen lo a si ahcun nihin ni caan ah kan miphun sinak kan nunhlun vialte a ṭhawn peng si ahcun zeitik hmanh ah Pathian sunparnak a lang bal lai lo. Sihmanhsehlaw Paul cu ceunak nih a kah i thlarau nih a tawng tikah cun a nunnak ah a minung sinak vialte kha a thlen dih i Jesuh Khrih caah zumh awk tlak tein kar a hlang ti kha kan hmuh. A pathumnak ah thlan a long timi kha kan Jesuh Khrih hi a thawhṭhan le thawhṭhan lo zeitindah kan theih khawh? Thlan zong an cawng kha a ruak pum in an cawi an ṭhialmi a si lo. Minung kan ruh hi vawlei cungah vawlei chungah a ciam kho lo. Sihmanhsehlaw phaw Jesuh Khrih cu thlan an vui an cawng ko nain ralkap zong nih an cawng ko nain zan thum hnu ah a pum in a tho ti kha fiang tein kan hmuh i thlan cawngtu hna zong nih an hmuh, ralkap hna zong nih an hmuh ko nain an chim duh lo. Ralkap hna nih Jesuh Khrih a tho hrimhrim timi an hmuh ko nain an chim duh lo. Sihmanhsehlaw thlan a long. Nu hna sinah a lang, a zultu hna sinah a lang, Emmaus khua lei kalmi hna minung pahnih hna sinah a lang, Jesuh Khrih minung 500 sinah a lang. Cucaah thlan a long. Jesuh Khrih hi a tho bal lai lo, a tho ṭhan bal lai lo tiah lunghrinnak ngei hrimhrim hlah. Baibal nih tam tuk a chim timi kha chim ka duhmi a si. Cun a palinak ah Jesuh Khrih hi tho ṭhan taktak hlah seh law Jesuh Khrih hi thihnak in rak tho ṭhan taktak hlah seh law nihin ni caan ah biahmaiṭhi i ka chim cang bantukin kan zumhmi vialte pokpalong a si hnga. Kan tuahsermi vialte zong pokpalong a si hnga. Sihmanhsehlaw tu cu Jesuh Khrih hi a tho hrimhrim tiah kan zumh caah nihin ni caan ah Baibal ah fiang tein kan hmuh caah Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak caah Jesuh Khrih hi a thawh hrimhrim caah nihin kan zumhnak hi nihin Jesuh Khrih a tho ṭhan hrimhrim tiah kan zumhnak hi vawlei kan nun chung ca lawng si loin Korin kuat khat nak nga hlei nga hlei ruk hlei sarih hlei riat hlei kua kan rel ahcun nihin kan i ruahchanmi kan zumhnak hi kan nun chung ca lawng a si ahcun mi vialte lakah vanchia bik kan si hnga tiah Paul nih a ti. Cucaah dawtnu le nau hna, Jesuh Khrih rak tho ṭhan hlah sehlaw nihin kan zumhmi hi pokpalawng a si hnga i sullam a ngei hnga lo i zeihmanh a si hnga lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hi a tho ṭhan hrimhrim ti kha chim ka duh. A donghnak ah Bodah a thi a tho ṭhan ti lo. Muhammad a thi a tho ṭhan lo. A dang prophet zong an thi an tho ṭhan lo. Sihmanhsehlaw nihin ah nangmah le keimah nih kan biakmi, kan zumhmi kan Pathian cu a chim bantukin ni thum hnu ah thlan in a tho i Van i a kai lio hrimhrim ah a zultu hna nih an mit in an hmuh. Cucaah nihin kan zumhmi kan Pathian, nihin kan ṭuanpiakmi kan Pathian hi a tho hrimhrim ko ti kha nihin ni caan ah na nunnak ah lunghrinnak ngei lo tein, lungawṭawmnak ngei lo tein nangmah na nun an thlengtu tu ah hmang law nihin ni caan ah Jesuh Khrih a thawh ṭhannak nih hin na nunnak ah lam in hruai seh law kan nunnak ah hi thawhṭhannak nih hin kan uk hram seh ti kha nihin ni caan ah kan chim khawhmi si seh law kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.